Selamat pagi, salam sejahtera untuk kita semua. Perkenalkan, nama saya Marlesa Ernestini Setu, mahasiswa D4 Kebidanan Universitas Kediri. Pada hari ini saya akan melakukan praktik pijat batuk pilek pada anak. Alat-alat yang disiapkan sebelum melakukan pemijatan yaitu baby oil atau minyak pijat dan handuk. Langkah yang pertama, oleskan minyak pada paha sampai kaki. Lakukan pemijatan dari paha sampai kaki dengan gerakan seolah-olah memeras susu. Lakukan sebanyak 8 kali. Kemudian lakukan pada kaki sebelahnya. Langkah kedua, kita ambil salah satu telapak kaki anak secara lembut, putar beberapa kali ke arah kanan dan kiri. Lakukan 8 kali. Lakukan pada sisi sebaliknya. Langkah ketiga, peganglah jarinya satu persatu dengan menggunakan ibu jari dan telunjuk. Lakukan sebanyak 8 kali. Lakukan pada sisi sebaliknya. Langkah keempat, oleskan minyak pada lengan. Lakukan pemijatan dengan gerakan seolah-olah memeras susu. Lakukan 8 kali. Kemudian lakukan pada lengan sebelahnya. Kita pegang dengan lembut pergelangan tangan anak. Lalu kita putar sebelah kanan 8 kali putaran. Putar lagi ke arah kiri 8 kali putaran. Lakukan pada tangan sebaliknya. Keenam, jari tangan dengan cara kita ambil secara lembut. Jari-jari tangan kita tarik satu persatu. Lakukan 1 kali gerakan. Langkah yang berikut, pada daerah dada, kita katupkan kedua telapak tangan, lalu kita letakkan pada dada anak. Secara perlahan-lahan, kita membuat gerakan keluar tubuh anak, sehingga telapak tangan yang terkatup secara perlahan terbuka ke bawah sambil mengusap. Lakukan 8 kali. Good. Letakkan kedua telunjuk kita di bagian atas hidung. Gosok ke arah atas melintasi mata sampai ke bagian telinga. Lakukan 8 kali. Pada daerah punggung, letakkan tangan di samping kanan dan kiri tulang belakang. Kemudian dengan jari-jari tangan kita buat pijatan lembut melingkar dengan kedua tangan, dimulai dari bawah leher sampai ke pantat. Lakukan 8 kali.